Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Vandredi, le 8 out 2025. Parey labitid, nou pas lo bann pwen prensipal sa bilten pour konmanse. 13yenm Zwe CJSOI i terminen demen. Pandan lazournen ozordi, Sesel in ganny ankor meday, me reste katriyenm lo tablo meday. Servis fineray Per Roger de Comarmond in fer Katedral Immaculée Conception apremidi, en gran lafoul ti'n rasanble pour rann li dernyen omaz. Dife i detri en lakaz an bwa de lasanm Anse Baleine, dan distrik Anse Royale, personn pa'n ganny dimal. Travay lo nouvo laferm flotan fotovoltaik pou konmanse byento, la ki bann dernyen lagreman in sinyen ant gouvernman ek responsab sa proze, Qair. Serten zabitan Mon Plaisir i kapab ariv kot zot lakour pli fasilman aprezan, la ki zot in ganny en nouvo semen, semen Lafous. Bann labank i sansibiliz bann doker lo zot bann servis e ankouraz zot pour ouver en kont. Nou vwar bann detay aprezan. E parey labitid, i annan bann zwe CJSOI ki'n kontinyen pandan lazournen ozordi. Dernyen zour konpetisyon in enn ase entans pour Team Seychelles, sirtou kot bann sport endividyel i konsernen. Dabor dan sailing, Sesel i ranport kat meday, de lor, en larzan ek en bronz. Meday lor Sesel in vin atraver Ella Constance ek Joshua Alcon, tandis ki Leandro Larue i ganny meday larzan e meday bronz in al pour Kerryl Jerry. Lo kote atletik, apre ranport meday lor 100 met pli boner sa semenn, atlet andispor Liam Denis i ankor enn fwa ganny en plas lo podyonm. Ozordi dan lakours 400 met, Liam i fini dezyenm, vedir i ganny meday larzan. Bann atlet andispor i perform vreman byen, parski i osi annan Emmanuella Joubert ki'n ranport meday bronz touzour dan 400 met avek Sharif Britches ki li osi in ganny en bronz dan shot put, touzour lo kote bann atlet andispor. Lia Pool osi in azout en meday bronz avek son meday lor yer. Ozordi, Lia i fini trwazyenm dan final 400 met. Sa menm lakours lo kote bann garson, Nathan Marie osi i dekros meday bronz. Par kont, lo kote bann spor par lekip, selman nou lekip volleyball garson ki'n kapab sorti avek en meday. Pli boner pandan lazournen, nou lekip fiy i perdi kont Moris, vedir zot pa'n ganny en plas lo podyonm. Dan basketball osi, nou de lekip i perdi zot match trwazyenm plas. Nou lekip fiy i perdi kont Moris, tandis ki nou lekip garson zot tonbe kont bann Maore. E parey mon'n dir, mazorite bann sport in ariv a son lafen, sof foutbol ki li en match trwazyenm plas pou zwe demen. E apre lazournen ozordi, Sesel in kolekte an tou 60 meday, sa i 15 lor, 15 larzan ek 30 bronz, sa depi ki zwe in konmanse. Sesel i katriyenm lo klasman meday. E lapolis in donn detay bann kontrol ki pou annan pour seremoni klotir zwe CJSOI ki pou fer demen. Anmenmtan, Sirentandan Lapolis, Jeffrey Antoine, pe demann korperasyon manm piblik konsernan bann laranzman sa zour. De akse ki nou pe dir strikteman kontrol, sa ki obor dojo, avek sa enn ki obor swimming pool, pli pros. Vi ki i annan bann protokol an plas, nou pe rezerv sa landrwa la pour VIP park, VVIP park, obor dojo. E devan NSC Hall la, kot ti annan en pe disab, nou dir lontan, i pou demarke la osi pour bann VIP park. Lo kote entrance, main gate, ki antre dan Roche Caiman Complex, i pou ganny servi pour tou dimoun antre. Me VIP, ek VVIP, avek bann atlet ki an deor vilaz, zot pou antre lo dezyenm gate ki pli pre avek Saint Anne Jetty. E la nou pou annan bann zofisye dan tou bann pozisyon ki pou diriz zot, pou montre zot zot bann landrwa parking. Nou fer sir ki bann manm piblik ki pe vini, bann ki'n aste zot tiket, fer sir zot tiket i ek zot, bann dimoun ki'n ganny envite, fer sir zot envitasyon i ek zot, akoz nou bezwen fer sa pour nou kapab konnen egzakteman kote nou pou pozisyonn zot. So nou demann korperasyon manm piblik avek nou bann zofisye ki pou lo site. Zofisye pou gid zot, zis obei kot nou kapab met zot, nou pou met zot dapre zot lenvitasyon or zot tiket ki zot aste. Sesel in kolekte an tou 60 meday, sa i plito 14 lor, 16 larzan ek 30 bronz. E total meday ranporte dan atletik ozordi i en larzan ek set meday bronz. Sa i enkli meday bronz ki lekip fiy in ranporte dan medley relay. Nou pou annan plis detay dan nouvel spor apre sa bilten taler. Dife ozordi in detri en lakaz an bwa de lasanm Anse Baleine dan distrik Anse Royale. Lazans Servis Tenny Dife ek Sovtaz i dir ki de masin tenny dife sorti kot stasyon Anse Royale ti ariv dan en lespas 2 minit apre ki zot ti'n resevwar en lapel dirzans. En trwazyenm masin sorti kot stasyon tenny dife Victoria ti ariv 15 minit pli tar. Me ler servis tenny dife ti arive, lakaz ti'n ganny anvlope dan dife. In pran apepre 10 minit pour met sa dife anba kontrol e 30 minit pour tenny li. Sa dapre Lazans Servis Tenny Dife, zot dir ki ti napa personn dan sa lakaz sa letan e napa okenn rapor ki'n annan dimoun ki'n ganny dimal. Premye laferm flotan fotovoltaik i ekspekte vin operasyonnel ver dezyenm kar lannen prosenn. Sa i vin la ki bann dernyen lagreman in sinyen bomaten ki donn responsab sa proze, en lakonpannyen Kwer, tou bann laprouvasyon neseser pour demar sa proze isi Sesel. Sa laferm flotan fotovoltaik ki pou baze dan lagon ki trouve ant Providence Zone 18 ek Brillant i ekspekte prodwi omwen 5 megawat elektrisite. Sa laferm flotan pou osi pli gran proze fotovoltaik pou ganny plase dan lanmer. E la ki tou bann lagreman konsernan sa proze in sinyen, travay pou asanble sa laferm flotan i ekspekte konmanse byento. An tou, sis lakor in ganny sinyen ki annan pou fer avek lagreman bay, koneksyon avek PUC, laprouvasyon pou met sa proze an plas ek lagreman ant CARE ek gouvernman konsernan bann fasilite ki gouvernman pou met a dispozisyon CARE pou fasilit son loperasyon dan pei. I annan serten travay ki nou, lo gouvernman, nou pe al lans ladan, sirtou en causeway ki pou permet bann koneksyon avek PUC ganny enstale. Alor, pour nou, sa bann lakor ozordi, se sa pwen kot nou kapab deklare definitivman pour dir proze in fini ganny donn tou son aprouvasyon ki bezwen. Byento zot pou war pour dir nou pou bezwen fer klersi bann pye dibwa dan sa kontour zis avan Pandya Beach. Akoz sa i pou sa sit kot tou bann container pou ganny anmennen e tou bann unit pou ganny asanble, apre pou ganny glise e ganny met dan lagon, sorti lo sa pwen. Me sa pwen i osi en landrwa ki, an prensip, i sipoze ganny servi dan lefitir pour proze SIF Aldabra House. Alor, la pour le moman, i annan en permisyon ki tanporer. Sa lagreman ant gouvernman Sesel ek CARE i pou en dirasyon 25 an. E pandan sa letan, CARE pou vann PUC 1 kilowat elektrisite ki sa laferm flotan voltaik i prodwi lo en pri 1 roupi 50. Sa pou ed CARE refer son lenvestisman, vi ki sa proze an antye pe kout anviron 8 milyon dolar. Ces 8 millions de dollars sont répartis entre une partie qui est apportée par les promoteurs, dont CARE, hein, qui est 90% du projet, la société Vétiver, société seychelloise, 10%, et le reste est sécurisé par un prêt, donc avec notre financeur, FEI. Donc c'est un fonds qui nous finance pour la dette qui représente à peu près deux tiers du coût du projet, l'autre tiers étant apporté par les shareholders, donc CARE et Vétiver. Vi ki sa lagon i en labita pour plizyer lespes lamarin, in annan en letid lenpak lanvironnman ki'n ganny fer pour evalye lenpak ki sa laferm flotan i kapab annan lo sa lekosistenm. I annan bann evalyasyon ki'n ganny fer, par egzanp, lo lenpak lo rezidan, lenpak lo bato, etsetera. Tou bann evalyasyon in fini ganny fer. E sa rapor i la pour okenn piblik aksede. For example, if some mangroves plants have to be removed temporarily on the area where we assemble, will have a resettlement plan with some compensation measures. This is typically what is done. Our lenders also are very keen on being sure that if impact is there, we compensate for those impacts. So be sure, yeah, that any impact is compensated in line with the local requirements of our ESIA, of course, but also in line with international standards. Sirtou i mars byen, Sesel pou ganny son premye laferm flotan fotovoltaik ver dezyenm kar lannen prosen. Bann zabitan en rezyon Anse Royale ki apel Dan Lafous in ganny pli bon semen pour ariv kot zot lakour. Avan zot ti pe servi en santye, me la i annan en semen koltar. Sete Prezidan Larepiblik, Wavel Ramkalawan, ek Minis pour Transpor, Anthony Derjacques, ki ti koup riban pour ofisyelman ouver semen Lafous Mon Plaisir bomaten. Sa ti dan prezans plizyer o zofisye dan gouvernman, manm Lasanble Nasyonal, zabitan, travayer Minister Transpor e Lazans Transpor lo Later, SLTA. Semen Lafous in pran anviron en an pour konplete, i mezir 165 met longer e 5 met larzer. Se gouvernman Sesel ki'n finans sa proze ki'n kout 3.9 milyon roupi e se Dubai Civil Engineering Construction ki'n antreprann sa proze ansanm avek Lazans Transpor lo Later. Semen Dan Lafous ti en demann from distrik pour plizyer lannen avek bann zabitan sa landrwa. E avan sa ti napa semen ditou, zot ti bezwen pas dan later, dan kapous, etsetera. Letan sa request ti vin kot nou, nou ti fer bann vizit avek lotorite distrik e osi Prezidan ti vin vizite. Nou'n kapab met li dan bidze 2025 avek 2024. Nou team ti konmans design sa proze, nou'n bezwen fer en detailed topo survey avan, ganny tou bann features ki la lo teren ki mannyer i ete. E i pa ti en travay ki fasil akoz parey zot war, menm la i ase apik, me ki mannyer teren ti ete, i ti enposib pour nou fer li mwen apik. Toulede kote ti annan bann propriyete prive e erezman tou bann zabitan ki ti annan propriyete ti donn wayleave pour nou kapab konstri sa semen. Lo kote travay li menm, ti annan en kantite earthworks ki'n bezwen ganny fer, kas lateras par egzanp, fer drenaz, fer miray, enstal bann grills kot i neseser. Dernyen travay ki nou ti fer se met sa kours koltar, apre enstal lalimyer. Touzour dan seremoni pour ofisyelman ouver semen Lafous, Prezidan Ramkalawan in ankor enn fwa met lanfaz lo lenportans wayleave pour fasilit bann zabitan pour kapab ganny semen pour zot ariv kot zot lakour. Sa semen, i pa ti en semen straightforward. Ti annan en kantite wayleave ki ti bezwen gannyen. E pour tou bann zabitan isi anler ki'n korpere pour donn wayleave, mersi bokou. E mon krwar ki pou dir, nou bezwen servi petet semen Lafous konman en legzanp. Kot si letan nou ti pe konstri keksoz, en semen pour kominote, tou bann zabitan ti korpere pour mazinen ki pou dir, si semen i ariv kot mwan, me i annan lezot dimoun ki semen pa ariv kot zot. Lanbilans i ariv kot mwan, wi, be what about lanbilans pour ariv kot lezot dimoun ki pli o? Mon krwar sa kalite lespri ki nou bezwen dan nou kominote, e sa ti pou ed bokou. Parfwa dimoun i refize donn wayleave akoz zot per ki pou arive apre. Parski zot annan legzanp bann nwizans ki pase, kot dimoun pou vini pour zwe lanmizik for e tou. Selman si de ti menn i deside dan zot ti loto avek sepa konbyen mil watt lanmizik, zot deside vin park la, zwe lanmizik for. Ou pou regrete, ou pou dir plito mon ti mars dan mon rasin Lafous. OK? So, ankor enn fwa, en lapel, silvouple. Annou respekte nou kominote, nou vwazinaz, nou lanmizik for. Letan nou pe zwe nou lanmizik for, mazinen ki pou dir, i annan dimoun la ki kapab pa tro byen. I annan dimoun ki pe struggle pour li ganny en pti sonmey pour ki 5 er bomaten i pe leve pour li al travay. En gran lafoul dimoun ti'n rasanble Katedral Immaculée Conception apremidi pour rann zot dernyen omaz Per Roger de Comarmond ki ti mor pli boner sa semenn, le 4 Out. Se levek dyosez Port Victoria, Monsenyer Alain Harel, avek lasistans bann lezot pret ki ti prezid lanmes pour servis fineray Per Roger. Servis fineray Per Roger de Comarmond, ki'n fer kot Katedral Immaculée Conception, pa ti asiste par zis son fanmir pros e kominote katolik Sesel, me in osi annan bann o zofisye dan gouvernman. Sa i enkli Prezidan Larepiblik, son madanm Linda, bann minis, Speaker Lasanble, lezot manm Lasanble parmi lezot o zofisye. Per Roger de Comarmond ti ne le 18 Me 1941 e i ti setyenm dan nef zanfan. I ti bouz Mahé a en tre zenn az pour li lekol e son letid primer i ti fer kot lekol Sen Zan Bosko e apre i ti kontinyen son lekol segonder kot Seychelles College ziska Form 5 kot i ti fer son O Level. Sa letan la, bann Lefrer Lenstriksyon Kretyen, Brothers of Ploermel, ki ti administre kolez, e se pandan sa letan ki i ti resevwar sa lapel e devlop son lentere pour li vin en lefrer. Apre ki i ti'n vin en lefrer, i ti zwenn Teachers Training College, Uganda, pour li vin en ansenyan. Son premye landrwa ki i ti ansennyen ti Seychelles College. Pandan son servis fineray, enn son ansyen etidyan sa kolez, Alain Volcere, ki an se moman sekreter prensipal pour Leta Sivil e Imigrasyon, ti donn en temwannyaz lo lapar son bann ansyen etidyan. I have some words of gratitude on behalf of some former students who have had the privilege to have been mentored by Roger de Comarmond, who will be affectionately remembered as a seasoned educator and a dedicated parish priest of the Roman Catholic Church. For many of us who went through the Seychelles College, we have fond memories of Brother Roger as a teacher, his preferred subject being English literature and religious knowledge, but he was such a polyvalent organizer, leader and inspirer who oversaw the running of a number of extracurricular activities. Indeed, those of us who attended the first years of the O-level cycle in the 60s and 70s would recall Brother Roger as one of those teachers who seemed to be everywhere, coordinating, guiding, and stirring up students into action. In particular, many would recall that he kept wayward students out of mischief during weekends by using the brothers' small white van with the distinct mark of Humber. In fact, one of the past students recalls how Brother Roger gave him his first driving lesson with a few other students as passengers in the famous Humber along the North East Point Road. This was, of course, out of line, but it was done in the true college spirit and very much in style of a teacher who could mix so well with the boys. Apre ki Seychelles College ti fermen an 1982, Frer Roger sa letan ti ganny anploye par gouvernman e i ti ansenny dan plizyer lekol lo Mahé. E in osi deservi konman head teacher dan plizyer lekol, tel ki Bel Ombre, Cascade e Baie Lazare. An 1995, bann frer Ploermel ti ferm zot misyon isi Sesel. Frer Roger ti retrete avek Minister Ledikasyon e se a sa moman ki i ti resevwar sa lapel pour li vin en per. Apre 3 an letid teolozi ki i ti al fer Lafrans, Per Roger de Comarmond ti ganny ordonnen pret le 29 Out 1999. E konman pret, in deservi plizyer parwas, tel ki Anse aux Pins, Anse Boileau, Mont Fleuri e Anse Royale. Per Roger ti pran son retret an 2023 a laz 82 an e depi la son lasante in en defi. Dan son lomeli, Levek Port Victoria, Monsenyer Alain Harel, in fer resorti ki Lepap François ti rapel nou ki lafwa i en vwayaz e ki nou tou nou bann vwayazer, bann pelren, e ki pour Per Roger, sa vwayaz in konmans depi zour son batenm. Par son baptême, Roger a été greffé sur Jésus, comme nous dit l'Évangile, un sarment sur la vigne, comme une branche sur le tronc. Ainsi, la sève qui est en Jésus irrigue nos cœurs afin que nous puissions aimer de cet amour dont le Seigneur nous aime. Sur le cercueil du Père Roger, et déposer une étole, symbole de la charge pastorale qu'il a reçue lors de son ordination presbytérale. Le passage de la première lettre de saint Pierre, qui avait été lue déjà le jour de son ordination, soit le 29 août 1999, cette lettre résume bien la mission du prêtre. Saint Pierre nous redit, saint Pierre nous dit à nous prêtres, pasteurs, évêques, saint Pierre nous dit : Soyez les pasteurs du troupeau de Dieu qui se trouve chez vous, ici aux Seychelles. Veillez sur lui, non pas contrainte, mais de plein gré selon Dieu. Non par cupidité, mais par dévouement. Non pas en commandant en maître à ceux qui vous sont confiés, mais en devenant des modèles du troupeau. Chers frères et sœurs, rendons grâce au Seigneur pour la confiance qu'il a faite au Père Roger en lui confiant une telle responsabilité à la suite de Jésus, le bon pasteur. Jésus, le pasteur par excellence. Son nyes Simone de Comarmond ti lo lapar lafanmir remersye tou bann ki'n ede dan en fason ou en lot pandan letan ki Per Roger ti malad. Lekor Per Roger in ganny antere dan simityer Beauvoir, La Misère. Parmi bann dimoun ki'n swiv servis lanterman Per Roger, i annan ki'n dir nou akoz ki zot in vin son lanterman e ki i reprezante pour zot. Zot in dir ki keksoz pli enportan ki zot in kontan avek Per Roger, se fason ki ti delivre son lomeli pandan lanmes. En bon per, mon'n toultan byen apresye son bann lomeli. I annan bokou limour ladan. I bann mesaz ki ou pran, ou al avek dan lakour, vreman, lafason ki li in plas son mesaz. I bann mesaz ki ou kapab al avek dan lakour e ou fer refleksyon lo la. Enteresan, bon per. Me ekout li touzour, ler ou sorti dan legliz ek sa lanmes la, konmsi ou santi ou'n ganny keksoz. Prezan ou partaze. Mon ti tann sa ozordi, mon ti tann sa yer, mon ti tann sa lanmes, ti enteresan. Vwala. Son sanson prefere, Ranforsi mon lafwa. Sanson prefere. Per Roger i reprezant en ta keksoz pour mwan, akoz i ti dan legliz Anse Boileau. Menm li ki selebre mon maryaz. Mon ti ganny en bon maryaz, en bon mesaz avek li, e Per Roger i ti toultan bon. Konmsi mon pe war li la an souriyan. Parfwa mon ti kontan vin mon legliz. En fwa i tann en divan i vini, i sote, i dir mwan, "Be ma ser, ou ti la ou?" Mon dir, "Per Roger, be kot mon pou ete?" I dir mwan, "Sa toner ek sa zekler." Mon dir, "Per Roger, i mon landrwa." I dir mwan, "Vin ferm laport la." Mon dir li, "Oke, Per Roger." I dir mwan, "Kontinyen, ma fiy." Me Per Roger i reprezant en ta keksoz pour mwan. Mon pou mank li, me selman i pou toultan dan mon memwar la, dan mon prezan, en. Akoz i ti zanti, Per Roger. I annan enn de landrwa ki mon'n al lanmes konmsi ki mon'n al dan lanmes konmsi swiv, e menm letan ti Anse Royale osi tou. Mon reste Lenyon, mon sorti Lenyon, lanmes Anse Royale. Konmsi mon ti kontan mon lapres. Petet kwa ki ou'n tire dan son bann lapres? A, bon, konmsi son lapres bokou, bokou, konmsi dan Levanzil bokou legzanp i donn ou, akoz Levanzil i donn ou bokou legzanp, parey en pe letan i pe pres Levanzil, i donn ou bann legzanp dan Levanzil, konmsi kwa ki sa Levanzil i pe prezante. Bon, akoz nou, nou lir Labib, me ki petet enn ler fodre nou al reflesi, al depouye kwa ki Bondye pe esey dir nou ladan, dan sa Levanzil, konmsi. Se sa konmsi son depouyman Levanzil, konmsi. Labank Santral in amann in anmenn servis banker kot bann doker. Sa progranm se pour sansibiliz sa group dimoun pour ouver en kont labank. Pour sa port ouvert ki'n fer lo Zone 14, bann diferan labank dan pei in zwenn avek bann doker pour donn zot otan lenformasyon. Ti lo Zone 14, Ile du Port, ki bann doker ti kapab zwenn avek bann diferan labank tel ki MCB, Absa, Credit Union, Nouvo Bank, parmi lezot. Shakira Mathiot sorti Labank Santral i dir ki sa aktivite se pour donn bann doker otan lenformasyon lo bann prodwi ek servis ki bann labank i annan pour ofer. Mazorite sa bann dimoun i ganny peye par cash. E nou, nou anvi ki zot tou zot annan en kont labank, ki zot larzan i pas atraver sistenm formel e i antre direkteman dan zot kont. E la zot ava benefisye avek bann servis ek bann prodwi ki labank i ofer, tel ki loan, internet banking, mobile banking e lezot. Ler nou konmanse ti en pe slow, selman la ek letan nou war ki plis dimoun pe aprose, pe vini, i annan pe ganny sans ouver zot kont, i annan pe ganny sans donn zot konplent ki zot annan, i annan pe ganny sans zis ganny lenformasyon lo bann prodwi ek bann servis. Dan ka sa bann doker ki travay avek diferan lakonpannyen, sirman pa tou ki'n kapab vin fer sa prosedir. Me Manmzel Mathiot i dir ki zot pou get lo demann. Nou pe mazinen towards lafen lannen, depandan lo turnout ki nou gannyen ozordi, nou pou fer ankor en levennman parey, kot nou pou anmenn sa servis ankor pour bann doker, pour bann ki pa'n ganny sans partisipe ozordi, pour zot vini e pour zot kapab ganny sans ouver zot kont zot osi. E ki bann dokiman ki sa bann dimoun i bezwen? So, Labank Santral in tant pour senplifye bann dokiman ki zot bezwen. So, zot bezwen zot kart idantite, zot bezwen zot payslip sorti kot operater, ki operater in agree pour travay ansanm ek nou pour print pour ozordi, e zot osi bezwen zot proof of address. So, nou'n senplifye bann kriter ki annan, ki ti avan, oparavan, en baryer pour zot ouver zot kont. Reprezantan lasosyasyon bann doker, Randy Azimia, i dir ki zot kontan ki sa in arive e sa pou ed bann doker bouz pli devan. Sa ki pli enportan ki sa, se ki doker i endepandan. Si ou anvi, ou fer li, si ou pa anvi, ou tenir ou pozisyon. E ou menm ou, ki benefis ou vwar i pou anmennen pour sa bann doker ensi ou osi? Wi, premye benefis, sekirite. Ou annan plis sekirite lo kote endividyel, lo kote ou annan sa lazans ki pe manniy sa larzan. Apre, i annan diferan platform pour ou kapab deal ek ou larzan. Ou kapab, si ou le old school, al dan labank, i normal. Si ou anvi annan ou kart ATM, si ou anvi deal lo phone banking, internet, ou lib pour servi diferan platform ki bann la pe met devan nou. So, annou al devan. Avek tou sa, Msye Azimia i dir ki bann doker i osi pe fer kontribisyon avek fon pansyon. I osi pe demann bann fanmir pour siport zot dan sa demars. E vwala, bilten i terminen pour tanto. Dan ankor en pti moman, Julio pou zwenn nou pour nouvel spor. Mon a dir ou bonswar e pas en bon weekend.